Kardom kar bianglong pini ni liako puthot wangthlo nangli tum coaching honmate kelang bom channel kar bitich 2.0 along lapen afrangsi kadu kave korti ingjir mate la nili subscriber mate non nili video kelang bom la doa na fanstami la kar bitich chahin pen Kardom nang pajri iglo Kardom lapen dia iktha kadu kave nili subscriber doan stame nili parnisi ninin thomla video upload longle athema arwi kijang pena jok la pula belang ki the pena jok amasi la mobile battery bang nili pododon on edalo la pen video ta nang 1p thekhe dalo nang li tumpan la sinang li tum ta chini popsi nilening thelo mate chini pota hailo so aputhak si nili video bang nang 1p thekhe dalo la pen pini bang nili na 1p nang li tumpan pini bang nang 1p ta nang li tumpan VORENG AWARSAI mate VORENG abirta la so aputhak si na 1p lo video bang Nasi non kelang bom nalitum la Karbitich 2.0 channel longsi aki milang pole nalitum subscribe ikta lapen adong het bell arjan ta dui dakta berpon ik tha lalo pole monon phini li kapre ka video le upload tame nalitum mobile long nang le da prai mate nalitum kelong da prai ya phanlo lapen non 1k ta kipling po subs velo la sinalitum kan ane nang support don ching hondon nalitum hanta chorolo lapen non 1k na kipling phanda 50 mati 55 la unsubscriber nang la nasinali tum coaching hondo pulte latanang pe pleng don popusini lening chithe ponlo lapen jongsi 1k pleng lote nali tum phan aprang pen chiklong jon aprang pen lipu giveaway latani lipida aprang pola pen asona sonali tum thek polong po aprang ta nasi pini video puthak le chethan nam nang kan ma chethan ang si la Lapen nalitum da thek ponlongi da ketok ONGC lapen Forensics Requirement 2022 lapen ONGC man like full from madu to chini po Oil and Natural Gas and Corporation Limited pulo lapen dak total nalitum dak post theklongi 3614 ana posto lasi dak chithan polona ingsi hini lapen la sapatha kachini tumta du uta haipo lapen kachini tumta du uta haila lasi la kachini tum lel so video lang po staminali tum so video la kachini tum panali tum kan ma share on share iktha lapen nali tum try don tha lapen jog don tha kilong nong le bangai la ke mo phitlo staminali tum try don si kimiji lapen pada depend ben chithan polonang dak kan ana post lapen copy paste documents lapen kan ana qualifications naing ma ngai huit dak lang pon iglonang lapenali tum thek ponong podak ONGC Forensic Requirement dak vacancy details so dak name of post banali tum dak thek ponong po forensics pulo lapen number of post ban tanali tum dak thek ponlong igi dak total dak number of post banali tum 3614 ando lapen sector wise vacancy banali tum dak thek ponlong po north sector le nali tum dak thek ponlong po 209 lapen Mumbai sector le dak 305 lapen eastern sector le nali tum dak 744 ando posto lapen southern sector le dak 694 ando lapen dak western sector le nali tum 1434 ando lapen central sector le dak 228 ando lapen ako aber lang nam tanang vacancy in Assam long banali tum dak thek ponlong po Assam long ko soso adem sigidoma labang tanali tum dak thek ponlong ikpo la Jorhat long 110 ando post lapen Silchar long le dak 51 ando lapen Najira lapen Sibsagar long le dak 583 ando lasinali tum la video ke cheng pen kijut an lawa skip ke pin on lapsi kan ana post tum la hai nali tum dak pen thek ponlong po la pen da nali tum dak total bang nali tum dak 744 an aposto Assam ang dang madlo lasinali tum dak Karbiang long mate kapre ka dim pen avidet staminali tum la Jorhat pen kalte Silchar pen staminali tum tridun tame la pen dak Najira la pen Sibsagar pen le tridun ta nali tum tridun tame
lapen aku chithan pononang dak ingsi hini lapen eligibility criterion of ONGC Apprentice form 2022 labang kenali tum dak age bang arta bang langdam nang dak 18.28 an nang litum dan an arta tum bang dak jogdun me lapen that dak SC ST tum 5 years lai hui ban dak nil an important and pon pedat po lapen dak education qualification manali tum dak thek polang po e content long apus pol nali tum bachelor degree graduation tum nai lapen office assistance pol data bachelor degree graduation nai BA mate BBA lai hui ki untang tum nai lapen dat nali tum dak thek pon langi secretarial assistance nali tum ITI la ki untang ni lapen dak do ulang lapen computer operator and programming assistance longlen nali tum ITI la ta complete nang pula pen COPL trade la hui nali tum dak complete nangi lapen labangke drogisman civil la ta nali tum da ITI complete nang pola pen electrician la so post lang kanali tum ITI la hui certificate do nai la pen dak electronics machine la ta ITI nali tum ki untang tum nai la pen fitter long ta nali tum dak ITI mate fitter la so certificate do nang pola pen instrument mechanic long ta nali tum ITI la ki untang nang po la pen information and the communication technology system maintenance dakna litum thek ponang pola ITI bang dakta ki untang nang pol so certificate lapen laboratory assistant chemical plant la bang BSc kali PULOTE nalitum PMC lapen PCB ITI lahai hui bang ki untang nang ponalitum mate ki dutang nang po lapen dak machinist lata ITI lo ITI long pen maximum nalitum ITI certificate hai hui bang do nang pola pen dak motor vehicle te machine mechanic lata ITI nalitum lai hui nalitum dak ITI dot thainang po chawli tang senang po lapen ason thak thak sidak medical laboratory technician lai long to nalitum dak ITI la son certificate do nang po lapen ason thak thak sinalitum dak ong pik an asi ko sopos long kan an ki un sinai ma kan an ma lai nalitum dak pen thek pon long et po lasi lapen salary bang langdam lo nang ONGC average salary graduate apprentice ba 9000 an kicheng lo lake lapen trade apprentice bang 1 year IT lapen 7700 lapen trade apprentice 2 year IT lata 8050 rupees lapen diploma apprentice res 8000 an lapen adet bang langdam lo nang komantu pen sikicheng ma lapen dak salary bang sabse kom hoy hai stamina litum jogdun tamil labang badi lapen dak important dates of ONGC apparatus requirement nalitum dak starting date bang nalitum starting date of submission of online application online message jognang po lapen nalitum dak 27 April pensi kicheng lo lapen nan dak dolang last date bang nalitum dak 22 May an dolang nalitum dak thek ponang po 6 PM an lasi prabjin banalitum kan ma ke prab la jogdon iko lapen date of result banalitum dak la aprang pilo 23 May pusin non bang dak pp dat la lasi ko lapen selection process bang kanalitum dak pen lang pon ingo tokpon ikthalo lapen dak online ko son si apply ning ma lai huita nalito dak pen long pon thai po lapen dak do ola lasi lason thak thak sinalitum dak apply pulte la so aber nang litum thek pon lai online application pun la nang litum tak thek pon lang po register mate login so dim nang litum ber ik nang po ber dat penalitum asap sing hong ik chanon dak chingpu da po lasni bit nalitum hong ik chanon dak thek long po lapen nilila asap sa video bang paching ton jog judat po lapen nalitum matheng no lason arjanan chiklang ikpo da ONGC dak forensic online portal lo las nalitum jong se aprang la so website long dam elo pul nalitum jong se ID password nalitum dak registration elo pul email ID lapen password nalitum berik pen nalitum dak sign in fit mail lo lapen jong se kimilang pul nalitum la ber theklongi register here pulong ber iko nalitum la sodim ber dat pen nalitum matheng no ko kapre ka pes mate kapre arjanan chiklang thik po
Lasi nalitum afrangsi nalitum la user registration man nalitum dakpen fill up nang po first name middle name apen last name email id la hai nalitum dakpen la pen next ko ber tunang po next ber det nalitum dak other details song chuwang po other details nalitum fill up pon ego la pen nalitum jogdon ego dakpen lasi application fee bang nalitum la online application fee bang aki joy nang ne kado we handa dak free lasi nalitum try don tame ning hang tum jogdon tame la second pinya video long malan cholo la pen mo next video long le chitong nang la pen nalitum kana video share la pen anili kiching hota pulo 1k bang non playing da po 50 subscriber velo nei la 50 subscriber nalitum kaching hondo plan pe playing dun po pusinili ning chithelo la pen nili 999 jong sile lo plan nili live bang po la pen la 1 subscriber 1k playing hot nili da giveaway ta live long se bi pon fit po la pinya video long malan cholo la si dome thakme kado kavita Kardom